On est parti pour le point actu hardware de ce jeudi 18 mars 2021. Mais avant, déjà, je suis désolé pour hier, il n'y a pas eu de point actu hardware parce que ma connexion, ou plus précisément mes CPL, ont décidé de ne plus fonctionner. On n'était pas loin aussi aujourd'hui, ça a déjà coupé 2 fois, j'espère qu'il ne va pas y avoir plus de problèmes. Du coup, beaucoup de choses à dire. J'ai récupéré certaines news d'hier qui me semblaient toujours intéressantes et gros programme. On va partir directement avec justement le programme. On va commencer avec des jeux offerts sur l'Epic Game Store et par Square Enix, mais un peu plus compliqué du côté de chez Square Enix. Ensuite, on parlera d'une petite news de Age of Empires 4 avec des annonces faites par Microsoft sur un événement à venir avec potentiellement du gameplay, des images de gameplay, et ça, on attend avec impatience. On parlera ensuite assez rapidement des brevets 5G que détiennent Huawei qui vont être bien utiles pour se renflouer financièrement, d'après ce que prévoient certains journalistes. On va décrypter un peu cette news et j'ai trouvé ça super intéressant. On parlera ensuite très rapidement de clavier. On commencera avec des nouveaux interrupteurs de la part de la marque Cherry, qui est dans les tops, dans les claviers, dans les interrupteurs de clavier mécanique, et qui nous décline une nouvelle version d'interrupteur pour les ordinateurs portables. Révolution ou pas, je ne sais pas. Mais en tout cas, ce sera pour du haut de gamme. Ensuite, petit clavier Corsair, et quand je dis petit, c'est pour de vrai, il est vraiment petit, clavier 60%, c'est-à-dire vraiment le strict minimum en termes de touches. Il aura bien sûr, déjà il sera mécanique bien sûr, et il aura tout l'attirail Corsair, hein, le RGB, tout ça, tout ça. Petit prix salé pour un petit clavier, mais bon, c'est nouveau, on essaye. On aura un petit comparatif ensuite sur de la mémoire RAM. On va comparer deux kits, un kit de DDR5 et un kit de DDR4, et voir la différence. C'est plutôt intéressant, même si on sait que la DDR5 est encore amenée à évoluer, là où la DDR4 un peu moins. La DDR5 est l'avenir, la DDR4 est notre présent. On aura ensuite des petites nouveautés chez Team Group. Team Group qui font souvent parler d'eux sur des technologies un peu du futur, notamment par exemple sur la DDR5, on avait eu des infos, mais ils font aussi du matériel actuel. Ils nous annoncent aujourd'hui de la nouveauté au niveau de la RAM et de la nouveauté aussi sur des SSD, assez intéressant. Faudra voir, mais c'est assez marrant. Vous verrez, on soulèvera un point qui est assez crucial. On aura ensuite une news qui était normalement pour hier, mais du coup, pas de point actu hardware hier, donc on la reporte à aujourd'hui. C'est le test d'une RX 6700 XT, une version custom. Les tests sont sortis hier, la sortie était aujourd'hui, donc on est toujours dans l'actualité, on va voir ce que ça vaut. Et ensuite, on parlera vite fait de la disponibilité et des prix, vu que la sortie c'était aujourd'hui. Voilà, la disponibilité des prix, vous verrez, hein, ça fait pas plaisir. Comme d'hab, on ne change pas là-dessus. Et on finira avec des écrans. D'abord, des écrans tactiles de chez Philips. Et ensuite, un écran Razer. Mais voilà, chez Razer, on sera sur du haut de gamme, voire ultra haut de gamme. Ce sera très très cher, voire un peu trop cher. On va pouvoir commencer tout de suite avec les bons plans. Premier bon plan du jour, l'Epic Game Store qui nous offre un jeu comme régulièrement, le jeu The Fall.
Alors je suis allé le récupérer, personnellement, je suis allé voir ce que c'était un peu comme jeu. C'est écrit action, aventure et puzzle. Non, si puzzle. Ça a l'air un peu spécial, un jeu d'immersion, un petit jeu à tester. Je sais pas trop ce que ça vaut, mais allez-y, c'est gratuit, allez le récupérer. Voilà, en plus, en même temps, ils font la promo, parce que je crois le 2 sort, donc ça vous donnera peut-être envie d'acheter le 2. Allez le récupérer dans tous les cas, c'est gratuit, c'est très très simple, il vous suffit d'avoir un compte Epic Games et d'aller sur la plateforme, l'ajouter à votre bibliothèque. Donc quelques secondes à consacrer pour récupérer un jeu, tandis que je vois que ma connexion s'en va de nouveau. Aïe aïe aïe. Est-ce qu'elle va revenir? Je l'espère. Très problématique ces déconnexions, mais on va continuer. Du coup, ce jeu, The Fall, gratuit, allez le récupérer. Faites-vous plaisir, ça ne coûte rien. On continue avec un deuxième bon plan sur des jeux gratuits, un peu plus compliqué à récupérer, mais encore une fois à la portée de tout le monde. C'est Square Enix qui nous propose de nous offrir les jeux Lara Croft and the Guardian of Light et Lara Croft and the Temple of Osiris. J'avoue que je les connais pas comme jeu. Pour ce faire, il faut aller sur Twitter et faire ce qu'ils vous demandent, c'est-à-dire les follow et répondre en dessous du tweet en utilisant le hashtag Square Enix Presents. Et ensuite, vous recevrez le message contenant un code pour récupérer vos jeux. Donc voilà, un peu plus compliqué en passant par les réseaux sociaux, un moyen de faire de la bonne pub, mais vous gagnez 2 jeux gratos de l'univers Lara Croft ou de l'univers Tomb Raider. Je sais pas c'est quoi le nom de l'univers d'ailleurs. Mais c'est gratuit si vous êtes adepte de Twitter et des jeux concours Twitter. Là, vous avez 100% de chance de gagner. Et c'est des petits jeux sympas. Ça ne vous coûte rien, juste un message sur Twitter, ce qui est pas très cher de nos jours. On continue avec cette news qui était normalement pour hier, qui a été annoncée, Microsoft qui nous régale. Enfin, on sait pas trop encore, mais on espère. Clairement, ici, on nous annonce un rendez-vous de prévu, un rendez-vous de prix le 10 avril à 18h pour découvrir un premier aperçu du gameplay et du contenu de Age of Empires 4. Ça fait plaisir, ils l'ont appelé le Age of Empires Fan Preview. Ça me va bien comme nom, je trouve ça pas mal. J'espère que ce sera à la hauteur des attentes, ce qui va être compliqué, on va pas se mentir. Mais on nous promet du gameplay et de voir du contenu. En plus de voir du gameplay, de voir du contenu, notamment les civilisations, qui sont un point ultra important du jeu. On nous promet une diffusion de 30 minutes. Alors, il n'y aura sûrement pas 30 minutes de gameplay, enfin, pas sûr, hein, clairement, probablement pas. Mais 30 minutes à 18h le 10 avril, donc on a un peu le temps pour se préparer. Mais moi, j'avoue que c'est un jeu qui me tente énormément. Surtout que le 3 était un peu décevant et voilà, il y a du potentiel énorme sur ce type de jeu, avec ce type d'univers. Donc clairement, j'ai hâte. Je regarderai avec attention, à moins que je serai en live. Non, je serai en live, c'est ça. Le 10 avril, c'est un quoi comme jour? On va voir ici tout de suite. Non, je ne serai pas en live, ce sera un samedi. Enfin, peut-être pas. Donc ce sera un samedi. Donc je regarderai attentivement et je vous donnerai bien sûr mon avis quand ce sera diffusé. Mais beaucoup d'attentes, toujours un peu le problème quand on a beaucoup d'attentes sur un titre. Les déceptions peuvent être nombreuses et en général sont nombreuses. Donc ça peut être problématique. On verra.
On jugera quand ça sortira. Mais j'ai hâte, vraiment. On continue avec cette news, on va aller assez vite sur cette news parce qu'on a encore pas mal de trucs à traiter. On va parler de Huawei, Huawei qui est en galère après avoir été le géant qui écrase tout le monde et qui fait peur à tout le monde et qui réussissait dans tout et qui était vraiment pendant un moment la bête noire d'un peu tout le monde. Ils sont passés par les listes noires américaines et là, ça a été de plus en plus problématique, privé des services notamment de Google et ensuite de certaines technologies, par exemple les dernières finesses de gravure, on leur a dit vous n'avez pas le droit de travailler avec TSMC qui gère notamment les plus fines gravures. Derrière, ils étaient limités, bien sûr. Donc ils ont cherché des solutions alternatives parce qu'ils ne pouvaient pas se laisser dépérir comme ça. Huawei qui a beaucoup, voire énormément travaillé sur la 5G et notamment la technologie en elle-même de la 5G, qui a déposé énormément de brevets, mais vraiment énormément, plus de 3000 brevets sur la 5G. Et maintenant, ils sont en mode, bon, on a ces brevets, plein de gens utilisent la 5G, il y a moyen de gagner un peu d'argent là-dessus. Ils s'attaquent à tous les constructeurs de smartphones dans le monde utilisant la 5G. Et en gros, eux, ils veulent que chaque constructeur paye une somme pour chaque unité produite qui inclut la 5G. Donc chaque smartphone 5G compatible sorti d'une usine n'importe où dans le monde devra s'acquitter d'une taxe à Huawei. On parle ici de entre 2 dollars et 2,50 $, donc pas énorme à l'unité, mais si on voit le nombre de smartphones écoulés dans une année, ou même vendus et encore plus produits, ça peut représenter beaucoup d'argent, ça peut être un moyen pour Huawei de renflouer sa trésorerie, clairement. Et par contre, ça doit faire grincer des dents un sacré paquet d'entreprises qui produisent des smartphones parce que pour eux, ça pose un problème. Soit ça fait de l'argent en moins, soit ça fait une hausse du prix de vente des smartphones et donc potentiellement des consommateurs en colère. Tout ça est compliqué, mais visiblement, ça a l'air solide. Et encore une fois, j'imagine que les plus gros groupes vont tout mettre en œuvre pour éviter de payer ou alors abaisser la note. Mais ça a l'air assez costaud dans le sens où ces brevets sont sur la technologie de la 5G et pas du tout une puce ou un matériel précis, mais vraiment la technologie en elle-même qui est répliquée dans peu importe quelle puce qui vient utiliser cette technologie. Donc ça a l'air compliqué à... ça va être dur de fermer les yeux. Et je pense qu'ils vont finir par devoir payer après peut-être un peu moins. Euh, je, je suis sûr de mes infos. Je suis sûr de mes infos et quand je dis des bêtises, je reviens dessus et je fais un mea culpa. Mais non, non, mes infos sont vérifiées. Sont vérifiées et de sources multiples. Donc voilà. Après, après, il y a toujours, je peux toujours parfois tomber sur un truc qui n'est pas vrai, et dans ces cas-là, je reviens dessus, mais non, non, il n'y a pas la théorie du complot partout. On continue avec quelque chose de bien plus terre à terre, des interrupteurs pour clavier. On va parler ici de la marque Cherry, une des marques peut-être leader en termes d'interrupteurs, ou en tout cas les plus connues, qui équipe de nombreux claviers, on va pas se mentir. Probablement une majorité d'ailleurs. Ici, un modèle très particulier. Un modèle
qu'ils ont appelé les MX ULP pour Ultra Low Profile, donc des tout petits interrupteurs. L'utilité, aller mettre des vrais claviers mécaniques avec des vrais interrupteurs sans que ça prenne trop de place sur un ordinateur portable. Ça va pas être pour tout le monde. Clairement, on parle d'ordi portables qui sont haut de gamme et très haut de gamme. Les trucs qui vont coûter très très cher. Ah yes, ma connexion ressaute. Génial. Des trucs qui vont coûter très très cher à l'achat. Et du coup, pour l'instant, juste l'annonce d'un petit partenariat avec, pas n'importe qui, Alienware, sur leur modèle 15 pouces dernière génération et 17 pouces dernière génération. Clairement, est-ce que ça va révolutionner la chose? Pas sûr. Clairement pas sûr. Voilà à quoi ça ressemble. Bon, c'est un interrupteur. Encore une fois, l'avantage, c'est vraiment d'avoir un vrai clavier mécanique sur un ordinateur portable sans être obligé d'avoir quelque chose de très épais, ce qui est plus vraiment ce qu'on souhaite aujourd'hui. Surtout, être obligé d'avoir de l'épaisseur à cause du clavier, c'est un peu dommage sur un ordinateur portable. Là, on est déjà imposé en épaisseur au niveau des composants. Tout ça se rajoute. C'est une solution. Ça risque d'être très bien, très quali, mais clairement dédié à 1% des PC qui vont sortir. Parce que, à mon avis, c'est quand même relativement cher. Déjà, les claviers mécaniques sont relativement chers. Les interrupteurs sont chers aussi. Ici, on va être sur des petits volumes. Hein. Donc, voilà, pas très abordable. J'attends de voir plusieurs modèles potentiels qui embarqueront cette technologie. Après, c'est la promesse d'avoir un vrai clavier mécanique sur votre ordinateur portable. Alors, avec des courses petites, hein, clairement, on est sur moins de 2 mm, je crois, de course, un truc comme ça. Enfin, c'est vraiment très petit. On est obligé, encore une fois, ordinateur portable, on est limité. C'est intéressant, ça va pas révolutionner grand chose, et encore une fois, haut de gamme, ultra haut de gamme, donc public de niche. On continue avec du clavier pour public de niche. Celui-là, il m'a bien fait marrer. Corsair qui se lance dans le clavier 60%. Si vous avez jamais vu un clavier 60%, voilà à quoi ça ressemble. Donc, c'est vraiment uniquement les touches essentielles. Vraiment, là, c'est tout petit. L'avantage, c'est que c'est tout petit. L'inconvénient, c'est que vous n'avez pas toutes les touches. Vous le voyez. Hein. Et bon, sans parler du pavé numérique, mais vous n'avez même pas les flèches, par exemple. Ce qui peut poser des problèmes. Vous n'avez pas les touches de F1 à F12. Voilà, ce genre de truc. Tout le reste, vous allez l'avoir, quasiment. L'avantage principal, c'est que tu peux le balader. Au final, c'est un clavier que tu peux bouger parce que du coup, il est petit. Tu peux le mettre dans un sac, dans n'importe quel sac, machin. C'est un clavier mécanique, donc en termes de qualité, on va être top qualité. Vous pourrez faire du gaming avec. Ça peut d'ailleurs être très bien pour du gaming, notamment du FPS compétitif, parce que voilà, petit clavier, on n'a pas besoin de plus. Ça marche très bien, on a les caractéristiques top pour du gaming. C'est le premier de la marque Corsair. C'est le premier clavier 60%. Ils avaient déjà fait. Le plus petit qu'ils faisaient, c'était. D'ailleurs, je crois que c'est. Je suis même pas sûr qu'ils avaient fait moins que juste en enlevant le pavé numérique. Je me trompe peut-être. Il va être relativement cher. On va pas se mentir. Moi, je me suis dit, hop, 60%, on enlève des trucs. Ok, il va coûter. Je m'étais dit un peu en dessous de 100 euros, ce serait bien pour un petit clavier qu'on peut trimballer avec les bons trucs. Non, il va coûter 130 euros hein, tout de même. Donc pas moins cher que. Clairement pas moins cher qu'un clavier complet. Donc là, si vous voulez l'acheter pour faire des économies, ce ne sera pas le cas. Merci Sidrangheta pour ton follow.
Je suis désolé si j'ai mal prononcé, pas facile à prononcer. Du coup, clavier sympa, clavier pour du gaming, clairement plus pour du gaming qu'autre chose. Si vous voulez juste un clavier simple à transporter, vous trouverez moins cher. Et là, on est quand même sur du mécanique pour la performance. C'est quand même l'intérêt du mécanique, hein, parce qu'en échange, vous avez quand même le bruit qui est supérieur à un clavier classique. C'est la performance qu'on va chercher. Ça peut être bien le jour où il y aura de nouveau des LAN pour les joueurs clavier. Mais oui, Corsair fait des très bons claviers. Juste, celui-là, c'est leur tout premier 60%. Après, c'est pareil, hein, tout premier, en général, la première itération de quelque chose, c'est rarement la meilleure. Donc, faut tester. Même si Corsair ont du savoir-faire en termes de clavier là-dessus, aucun problème. On continue avec des news sur la RAM. Et ma connexion qui ressaute, c'est ça? Yes! Oh, quel malheur. Quel malheur. Je vais continuer, sinon ça va être encore pire. Par contre, je sais pas ce qui se passe. Je sais pas pourquoi. Ce qui est très problématique. Du coup, la RAM. Ici, on va comparer deux kits de RAM. Un kit DDR5 6400 et un kit DDR4 3200. Et oui, ce n'est pas la même technologie. C'est bien ça l'intérêt. Ce sont des tests préalables. Sachez que ce n'est pas un reflet de ce qui sera la réalité quand la DDR5 sera démocratisée. Donc, c'est juste un aperçu de ce que ça peut faire. Du coup, vous voyez ce tableau récapitulatif des différents scores entre les deux kits. Donc on compare 32 Go de chaque côté, hein. On essaye de faire quand même au mieux. On remarque que les gains en termes de lecture, écriture et copie, même si la copie on est un peu moins bien, on est sur tout de même des vrais gains. Donc on va à 28% pour la lecture, 27% pour l'écriture et seulement 10% pour la copie. C'est vrai que là, un peu moins bien. On voit que sur la latence, on a un vrai problème. On a quand même les barrettes, le kit DDR5 qui a une latence 2 fois plus élevée que le kit DDR4. Mais encore une fois, tout n'est pas prêt et c'est qu'un aperçu. Mais déjà 30% de gain en lecture et écriture, il y a déjà un vrai gap. Il y a déjà un vrai gap pour la même quantité de RAM. On est déjà sur quelque chose de significatif, en notant bien sûr que tout n'est pas prêt et qu'on a encore du travail à faire pour rendre tout optimal. Ça semble prometteur. Ça devrait arriver assez vite, hein, dans les générations à venir de processeurs. Donc on verra d'ici là. Tandis que j'ai encore perdu ma connexion. Donc intéressant à surveiller. Ce sera bientôt là. Honnêtement, ce sera bientôt là. Ça va être peaufiné d'ici là, hein. Donc j'attends de voir. Mais 30%, c'est bien. 30%, c'est bien. On continue sur la RAM avec Team Group qui annonce des nouveaux kits de RAM, des kits de bureau et pour ordinateur portable avec des prix pour l'instant uniquement dollars et des trucs plutôt déjà haut de gamme parce qu'on est sur du 3600 MHz. De 2 x 8 Go à, j'imagine, 2 x 32. J'imagine que là, il n'y a pas le 2 fois, mais au vu des prix, je dirais que c'est plus 2 x 32. De 99, enfin 100 $ pour le 2 x 8 à 345 pour le 2 x 32. Honnêtement, c'est tarif plutôt classique.
en vrai, c'est pas vraiment ni cher ni peu cher, c'est vraiment plutôt classique. On est quand même sur du 3600 MHz, donc déjà du haut de gamme. Bon, ils sont, en termes de visuel, on est vraiment sur tout ce qu'il y a de plus banal. On a un radiateur gris et un PCB noir. Voilà, le petit logo. Rien de d'incroyable. Ce qui est intéressant, c'est qu'ils sortent aussi une version SODIMM, donc pour les ordinateurs portables. Pareil, on va de 2 x 8 Go à 2 x 32. On a plusieurs fréquences. On a 2666, 3200. Ah moi je crois qu'il y avait... Ok, juste 2666 et 3200. Et donc là, ça va de 93 $ à 322 $. Et on rajoute 5 $ sur chaque kit pour passer en 3200. Donc les premiers prix sont à 2666 MHz. Et si vous rajoutez 5 $, on passe à 3200. Plutôt intéressant. En vrai, encore une fois, 2 x 32 Go, ce qui est énorme en termes de quantité de RAM, à un prix de 222 $ ou 322 $ ou 327 pour avoir de la 3200. C'est ok tiers, c'est dans les prix actuels, ni plus cher ni moins cher. C'est un peu étrange de sortir ça maintenant, encore que la mémoire par ordinateur portable est moins répandue, donc un peu plus de sens. Je sais pas. Mais pourquoi pas? On sait que Team Group travaille déjà, j'en perds mes mots, travaille déjà sur la DDR5, donc vous en faites pas, ils ont aussi un pied dans l'avenir. Et on continue un peu avec l'avenir parce que c'est encore un peu actuellement l'avenir des SSD NVMe PCI Express 4.0, donc actuellement la dernière génération. Tandis que ma connexion saute encore, quel malheur. Deux versions, version 1 Tera, version 2 Tera, pas de petits modèles avec peu de stockage, des prix très simples, 200 $ pour 1 Tera, 400 pour 2 Tera. Là-dessus, on allait très simple. Garantie 5 ans, bon, visuellement, ça ressemble à un SSD, NVMe, tout ce qu'il y a de plus classique. Vous avez ici les informations. On va s'intéresser principalement au débit. On voit qu'on atteint 5000 ms en lecture et 4400 ms en écriture. C'est pas le mieux qu'on puisse faire sur du PCI Express 4.0. PCI Express 4.0 peut aller théoriquement, je dis bien théoriquement, jusqu'à 8000 ms. En réalité, on atteint au mieux quasiment 7000. Au mieux. Ici, on n'ira pas chercher ces débits aussi élevés. Et pourtant, on est tout de même sur des prix assez élevés. Parce que on a quelque chose de performant. Après, en termes de prix, je pense qu'il devrait être un peu moins cher. Là, ça reste un chouïa cher. Mais on est quand même sur des trucs très performants qui suffiront à pratiquement tout le monde en termes d'utilité. Clairement, à part si vous traitez vraiment des énormes fichiers régulièrement, sinon avoir des débits jusqu'à 7000 ms, ça n'a pas vraiment d'intérêt. Donc ça peut être un truc intéressant pour démocratiser ces SSD PCI Express, compatibles PCI Express 4.0 qui, à l'heure actuelle, sont déjà présents sur le marché, mais sont à des prix totalement indécents et pas du tout attractifs. Donc si on veut en vendre un maximum, il faut que les gens s'y intéressent et il faut aussi que ça soit accessible. À l'heure actuelle, ça ne l'est pas trop encore. Et je pense que c'est un des moyens de le rendre accessible avec de la compatibilité PCI Express 4.0, mais pas forcément aller chercher le plus haut débit possible, un peu moins, en ayant un prix un peu plus bas pour que les gens se disent plus facilement « Ah tiens, ça peut me tenter parce que c'est pas si cher que ça ». Là, on est encore sur 200 $ le Tera, encore un chouïa cher. Mais ça reste intéressant. On continue avec une grosse actu, la 6700 XT qui est sortie aujourd'hui
Alors si vous voulez en acheter une, c'est un peu compliqué. Ça là-dessus, on va pas se mentir. Ici, on va voir le test d'une custom de MSI. Un modèle qui envoie, un tarif qui envoie aussi. On va voir directement la carte. Voilà à quoi ressemble la carte. Elle est sympa, elle est mignonne. Je rappelle, de base, cette carte est censée être destinée pour du gaming en 1440p. On va pas normalement trop chercher la 4K. Si vous jouez en 1080, ça ira à fond. Carte de référence à un tarif de référence de 479 €. On reviendra là-dessus, mais sachez qu'aucune carte ne s'est vendue à ce prix-là malheureusement. Elle embarque 12 Go de mémoire dédiée, des fréquences de 1584 MHz jusqu'à 2669 sur cette version custom qui est un peu overclockée, bien sûr. En termes de connectique, on a le classique, DisplayPort x2 et l'HDMI x2. Ici, on a... Ok, pas classique en fait. On a un HDMI de plus que d'habitude. On a bien sûr l'HDMI 2.1 pour la régalade infinie avec les dernières normes HDMI et de la 4K jusqu'à 120 images par seconde. Ça, c'est pas mal. On va aller voir directement les tests. Je ne vais pas vous faire les benchmarks parce qu'en vrai, les benchmarks, c'est moins intéressant qu'un test réel. C'est plutôt une idée, mais vu que là, on a plusieurs tests sur des jeux réels, c'est plus intéressant. On commence par Anno. Et ici, elle se retrouve glissée entre la 2080 et la 2080 Super. Donc plutôt normal. Elle se retrouve tout de même en dessous de la 3060 Ti. À pas grand chose près, on sera d'accord. Anno en Full HD, ça tournera à merveille, 116 images par seconde en moyenne. Régalade infinie. On va chercher le 1440p, elle est faite pour ça normalement. Ici, 76 images par seconde, très bien. C'est pas le mieux du monde, mais ça fera très bien le taf. 4K, ça va commencer à être compliqué. 41 images. Voilà, faut quand même aimer la 4K pour avoir ça. Moi, j'avoue que les 60 images par seconde, elles sont quasiment essentielles pour moi. Après, c'est une question aussi de goût. Mais 41 pour moi, c'est pas assez. Hop, Assassin's Creed, comment ça s'en sort sur Assassin's Creed? Et pour le coup, plutôt très bien, parce qu'on se retrouve au-dessus des séries 30 de Nvidia. Alors, bon, en Full HD, hein, mais tout de même au-dessus des séries 30 en Full HD. On commence à descendre un peu, on passe en dessous de la 3080 tout de même en 1440, la 3080 qui est plus une carte dédiée pour 1440, voire 4K, hein, clairement. Ici, 1440, on a encore 74 images par seconde, donc très bien, tant qu'on est au-dessus des 60, ça fait le taf. Encore une fois, en 4K, on n'y sera pas. Compliqué d'y être en 4K, on va pas se mentir, mais voilà, ça passe moins bien. Elle n'est pas taillée pour ça. On ne lui en tiendra pas rigueur. On continue avec un bon test qui est GTA, un jeu un peu ancien maintenant, mais qui est encore beaucoup joué. Encore une fois en Full HD, régalade infinie, on est à 151 images par seconde, donc régalade infinie, même sur un écran 144 Hz, vous bénéficierez à fond de votre taux de rafraîchissement. On reste au-dessus des 120 en 1440, donc ça régale toujours. Et en 4K, on est encore... on est presque aux 60, on est à 57, ce qui est pas mal, mais voilà. Encore une fois, pas taillé pour la 4K cette carte. Il faudra mettre un peu plus cher si vous voulez de la 4K. On passe à Tomb Raider, un jeu aussi un peu ancien, mais quand même assez exigeant en termes de performance. Ici, en Full HD 1080, on sera pas mal. 94 images, quasiment les 100, c'est pas mal. 1440, on est encore bien. 65 images, on tient la barre des 60 et on s'y accroche. La 4K,
pas fou 34. Encore une fois, la 4K, moyen, mais c'est pas une carte qui est annoncée pour la 4K, donc c'est ok, on accepte. On va passer vite fait sur la partie ray tracing, et ça s'en sort plutôt moyennement, bien sûr, comme toutes les cartes AMD, parce que pas de DLSS pour combler le gouffre en ressources que demande le ray tracing. Donc ça se retrouve en bas, hein, clairement, là où les cartes Nvidia sortent leur épingle du jeu grâce au DLSS. Ici, on est en galère, on sera seulement à 47 images par seconde en 1080, et déjà en 1440 on est à 30. En 4K, ça doit être tout bonnement injouable à 14 images par seconde. Et ça va être un peu pareil partout, hein. Et regardez ici sur du Full HD, on dépasse à peine les 60 avec 64 images par seconde. Le ray tracing, toujours le même problème. Technologie qui est incroyable, mais qui nécessite des ressources énormes et qui a un gouffre à performance sur les cartes graphiques actuelles. C'est pour ça que Nvidia a développé le DLSS pour compenser la perte. Et ça marche plutôt bien après un rodage de la technologie. Mais ici, comme toutes les cartes AMD, hein, il n'y a pas de... Là-dessus, malheureusement, ça passe pas. On va passer sur l'indice de performance pour la placer entre les autres. Donc en Full HD, elle sera quand même plutôt bien. On la met au-dessus de la 3060 Ti. Donc plutôt sympa, hein, quand même. En dessous de la 2080 Ti, ouais, ok. Et en dessous de la 3070. Mais plutôt cool, hein. C'est bien sûr un score et pas un nombre d'images par seconde, hein. Mais vous voyez, pour du Full HD, ça passera à merveille. Pour du 1440, elle est taillée pour ça et elle fera très bien le taf. Et en vrai, c'est ce qu'on lui demande. Donc, pari réussi. Sur la 4K, elle s'en sort pas si mal que ça, mais la 4K est encore une fois assez compliquée. Il faut vraiment des cartes très haut de gamme. On voit ici, seule vraiment la 3080 et la 6800 XT sortent vraiment du lot. Et effectivement, c'est les seuls qui peuvent aborder la 4K, même pas sereinement, mais un petit peu. Donc les autres, l'expérience ne sera pas vraiment agréable. Donc évitez. On va passer sur la consommation et la température. À noter que c'est une carte custom. Le refroidissement a été refait en partie par MSI. Comme souvent maintenant, dans les cartes custom, on a une température au repos assez élevée. Ici 50 degrés, ce qui est quand même assez élevé. Mais des températures en burn, quand ça tourne à fond, qui sont maîtrisées ici seulement 71 degrés, ce qui n'est pas si élevé que ça. On voit ici la 6800 XT, elle va à 81, et la 2080, elle va à 79. Donc voilà, une température de repos élevée, mais température maximum pas tant que ça. C'est un choix. En termes de conso, comme d'habitude, consommation au repos, 4 watts, hein, que dalle. Consommation maximum 204 watts, c'est plus. C'est correct, c'est pas vraiment peu, c'est pas vraiment beaucoup, c'est dans l'air du temps de ces dernières générations de cartes graphiques. On voit ici, si vous les comparez à 6800 XT qui est la gamme du dessus, on est à 90 watts de plus. 6800 est à 230, donc 26 watts supplémentaires. Si on veut comparer à la génération d'avant, on est quasiment pareil, hein, on passe de 200 à 204. Et si vous comparez à une 3080, la 3080 est bien au-dessus et la 3070 est légèrement au-dessus. Elle se retrouve au niveau de la 3060 Ti à peu près. Donc, conclusion, je sais même pas ce qu'ils ont mis, je suis même pas allé voir, je vous avoue. Ok, médaille de bronze. Je trouve que c'est un peu sévère. On peut reprocher, qu'est-ce qu'ils ont reproché? Le ray tracing qui est trop gourmand, bien sûr.
Et effectivement, ils ont reproché le souci de stock et les tarifs élevés parce que cette carte qui vous a été présentée coûte non pas 479 € comme le prix annoncé des cartes de référence, mais 749 € tarif conseillé. Attention, elle peut être plus chère. Elle fera très bien le taf pour le 1440p. Elle vous régalera en Full HD, bien sûr. Pour la 4K, ce sera un poil pas assez, clairement. Sinon, c'est quand même une bonne carte. Effectivement, stock, néant, on va en parler très vite après. Le tarif 750 €, c'est bien trop cher, hein. Je suis désolé, c'est bien trop cher. Vers les 600, ça aurait été correct. 750, c'est trop. Donc performante, mais trop cher et trop peu disponible, comme on va le voir tout de suite. Des cartes qui ont été annoncées à 479 €, mais en vrai, les cartes de référence ont été vendues à partir de 639 € au moins cher, et certaines custom à jusqu'à 1000 €. Donc pour des stocks qui ont tenu à peu près 3 minutes, ça fait mal. Des cartes qui sont encore une fois très performantes, parfaites pour le 1440, encore mieux pour le Full HD, mais trop cher et trop peu disponible. Là-dessus, ça dégoûte. On finit avec les écrans. Premiers écrans, ceux de Philips, qui fait des annonces un peu étranges. On va pas se mentir, parce qu'ils annoncent des écrans tactiles. Alors oui, c'est clairement pas dans l'air du temps. C'est un peu étrange. Premiers écrans en plus qui sont très écrans très, très bureautiques, hein. On voit ici un vrai pied, machin, mais c'est un écran tactile disponible en 22 et 24 pouces. On a les informations juste ici d'AliPS. On va pas être sur des trucs gaming, hein. Ça va être du tactile, du Full HD, du plug and play, des tarifs accessibles. On est à 309 € pour du 24 pouces. On rappelle tactile, hein, donc accessible. Disponibilité en juin, pas du tout, en avril de cette année, et 279 € pour le 22 pouces en juin de cette année. Donc ça, vraiment un peu étrange. Je vous avoue que ça fait pas trop dans l'air du temps, encore plus en période de pandémie bien sûr. Celui-là qui est un peu plus correct dans l'air du temps, l'autre gamme annoncée, avec des modèles qui commencent plus petits. Ça commence à 15 pouces, on a 15, 17, 22 et 24. On est sur quelque chose de plus fin, plus portable, même s'il n'y aura pas de batterie. Donc il faudra toujours les alimenter. Des prix plus élevés, bien sûr, parce que plus fin, plus transportable. On sera de 399 à 459, suivant les versions, avec une disponibilité en mai, puis en avril. Un peu étrange de sortir des écrans tactiles en ce moment. Voilà, on peut se poser des questions. Philips qui peut-être ne fait pas ses annonces au bon moment ici. Pas super intéressant enfin, de mon point de vue, pas super intéressant, plus destiné aux professionnels, à des trucs en entreprise ou des trucs interactifs. Mais peut-être qu'il y a un public, je ne sais pas. On finit avec un truc qui nous fera bien plus rêver, nous gamers. Un écran Razer, le Raptor 27, incroyable. On va regarder vite fait ses caractéristiques. Comme son nom l'indique, il fait 27 pouces. Il nous propose une dalle IPS jusqu'à 144 Hz, qui bien sûr bénéficie de la technologie FreeSync pour les cartes AMD et G-Sync compatible, mais validé par Nvidia, donc on est sûr pour les cartes Nvidia. Une dalle 1440p avec un beau taux de contraste, un prix ultra élevé parce qu'il coûte 800 €. Est-ce qu'on se regarderait pas vite fait à quoi il ressemble? Un petit peu, vite fait avant que ma connexion recoupe. Ça a été le fil rouge, hein, d'aujourd'hui, la connexion qui coupe. Je sais pas combien de fois elle a coupé, mais bien trop. Et du coup, j'imagine que personne n'est resté me regarder. Je comprends bien. Du coup, on n'a pas oublié les fans de Razer et on a mis les LED là où il faut, notamment sur le pied. Un arrière qui est plutôt stylé.
Bon après, 800 € le clavier, hein, c'est... Oh, même le câble est vert. Et le passe-câble dans le pied, j'adore par contre. Vous voyez le RGB, le rappel de Razer ici. Ça reste assez sobre hein, pour du Razer. Un pied massif hein, par contre. Et bien sûr le RGB sur la base. On voit ici qu'il est borderless sur 3 bords, comme souvent maintenant. Non, en vrai, plutôt propre. Hein. Est-ce que... non, le pied... En termes d'ergonomie et tout, il a l'air vraiment super agréable. Il coûte 800 €, donc à ce prix-là, il peut. Mais non, non, ça a l'air vachement cool. En vrai, il a l'air vachement cool. Juste bien trop cher, comme souvent les produits Razer. Il vous régalera si vous avez beaucoup d'argent à mettre dans un moniteur 27 pouces. Il sera très, très quali, très performant. Vous pourrez trouver moins cher avec des caractéristiques assez proches. Je n'en doute pas. Mais ici, vous avez le câble vert, vous avez le RGB sur la base. Et ça reste un écran Razer. Donc voilà, ça a son importance. On arrive à la fin du point Actu Hardware. Je suis vraiment désolé déjà pour hier. Ensuite pour aujourd'hui avec mes coupures infinies de connexion. Bon, pour YouTube, ce sera juste moi qui me plains de temps en temps parce que ma connexion coupe, vu que la VOD n'a pas coupé, mais je suis vraiment désolé. J'essaye de régler mes problèmes de CPL. Actuellement, je n'arrive pas à les régler. Ils sont en train de lâcher l'affaire, malheureusement. Et du coup, on se retrouve demain pour la suite et la fin de l'actualité hardware de cette semaine. Je l'espère avec moins de coupures. Comme d'habitude, vous pouvez faire des retours, ne soyez pas trop méchants. C'est à cause de ma connexion. Et on se retrouve demain, j'espère que vous avez quand même apprécié. Merci d'avoir regardé ce point actu hardware.